Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir elmalı tart yapacağız. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Hemen yapım aşamalarına başlıyorum. Öncelikle elmalı harcımızı hazırlayacağız. Bunun için 5 adet kabuklarını soyduğum elmaları rendeliyorum. Rendeleme işleminden sonra elmalarımı hemen ocağımın üzerine alıyorum. Bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Elmalarım suyunu bırakıp çekene kadar bu şekilde pişireceğim. Gördüğünüz gibi elmalar iyice yumuşadı. Şimdi bir çay bardağı ceviz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da tarçın ilave ediyorum. Birkaç dakika daha pişirdikten sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Elmalı harcım soğurken ben de tart hamurumu hazırlıyorum. Oda ısısında 150 gram margarini yoğurma kabımın içerisine aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. 1 adet yumurta. Tartımızın kıyır kıyır olması için 1 yemek kaşığı elma sirkesi. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı da pudra şekeri ekliyorum. 1 paket vanilya ekledim. 1 çay kaşığı kadar da kabartma tozu ekliyorum. Kontrollü bir şekilde un ilavesi yapacağız arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi un miktarını versem dahi sizler kontrollü bir şekilde ekleyin. Kullandığımız unun kalitesine ve markasına göre un miktarında değişiklikler gösterebiliyor. Hatta kullandığımız malzemelerin ısısında dahi un miktarında değişiklikler olabiliyor. Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Elimize yapışmayan yumuşacık bir tart hamuru elde etmemiz gerekiyor. Böyle kurabiye hamuruna da benzeyen bir hamur olacak. Şöyle göstereyim kıvamını sizler için. Bakın kıyır kıyır zaten hamur kendiliğinden belli ediyor. Şimdi tekrardan hamurumu toparlıyorum ve böyle portakal büyüklüğünde bir hamur ayırıyorum. Ayırdığım hamuru bir strece sararak dolaba koyuyorum. Tart kalıbımızı da görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde yağladım arkadaşlar. Kalıbımı da göstereyim sizler için. Bu şekilde çıkarması da daha kolay oluyor tartımızı. İyice yağlamış olduğum kalıbımın orta kısmına hamurumu koyuyorum. Parmak uçlarımla bastırarak hamurumun her tarafını kapatmasını sağlıyorum. Dilerseniz bu işlemi bir yağlı kağıt üzerinde merdane ile açarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde taban kısmını iyice kapladıktan sonra kenarlarını da hafif yükselterek şeklini veriyorum. Gördüğünüz gibi tart şeklini verdik hamura. Şimdi bir çataldan yardım alarak taban kısmına delikler açıyoruz. Artık elmalı harcımızı koyabiliriz. Hazırlayıp soğuttuğumuz elmalı harcımızı tart kalıbımıza döküyoruz. Her tarafına eşit miktarda gelecek şekilde dağıtıyoruz. Tartımızı fırına vermeden önce dolaba ayırmış olduğumuz hamurumuz vardı. Onu alıyorum. Rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Komple üstünü kapatacak şekilde her tarafına getirelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizler için son halini. Fırınımı da bu arada 160 dereceye ayarladım.
Pişmesi için tartımı fırına verdim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde pişti arkadaşlar. Servis etmeden önce de üzerine bol miktarda pudra şekeri serpiştiriyoruz. Bu aşamadan sonra da afiyetle tüketebilirsiniz. Gerçekten kıyır kıyır bir lezzet arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir tart yaptık. Bakın bu şekilde de kalıptan çıkardım. Çok kolay oluyor. Bu kalıptan almanızı da tavsiye ediyorum. Böylelikle videomun sonuna gelmiş bulunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Müsaitlik durumuna göre bütün yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.